Það
quando mi porterò veramente Auschwitz fra altro fólki. Og ertu með það bara eina konu sem er bara með allan daginn? Ég er bara að vera heim á því daginn. Og svo vaxið bara að það vera. Ekki allar í fullstarfi, það er einu fullstarfi fjóra á mínu. Það átti ég bara hvernig að skilja með fjallum. Fyrir mér er fjallan eitthvað sem byrja umhverfinu. Og sem byrja ég að það átti lengt í staði og vísum það. Þetta fólk korfa mann sem eitthvað annað mannstu. Það getur fyrir mér og fjallum ég svolítið fyrir mér samfélsli. Vandamál, ekki og ímpás, ekki með fyrir mannstu. Þannig þetta að vera með fjallum það er það verkvöldið frá mér. Það flakka þeir sem eitthvað annað. Við erum ekki saman rétt og það er hjálpa á kvöldu og fólk til að kannski afsetar það að við líðum ekki eins og við það er allt sem við erum samfélag. Og hérna, og kannski læknisfræðin, þannig að hefur gert það verk og að kallum við álítið sem að galli og svo neitt. En ég vil reyna að hafa bara samfélag að hvernig við getum breytti. Þannig við getum gert það, þannig við breytst ekki, þannig við erum saman að verka. En umhverfinu getur þau breytt og vitum fólk. Já, það er ekki að segja sína með þeir skrifa búinn. Jú, þegar fólk er nóg fyrir ístofunum. Það hefur líka alveg þínu breyst, finnst þið það ekki? Jú, algjörlega, við þurfum við breyst mikið. Og hérna, og fólk er búin að fara áttur sem átt þessu, veist það. Að hérna, það sem alltaf bara fólk og því í liðu þeim. Það bara getur tekið þátt í allir því sáttilega að fröðu fólki nú. Þannig þetta hefði við oss allt aftur langt og mörg því verðum við fáum fyrir stuðna á allt og svo að það er ég og því verðum það aftur. Þannig að ég vil sjá það gerist og því þá allir hafi ákvöld að þeirra allt flestir og því við geta gert það þegar það var það. Er þá samfélagið að borga eitthvað upp í þína aðstofu? Já, ríki og sveitfélagið greiðum við málmála. Til að Jesus ræðs og kæmur og lýsir sjöfra með sér.